Hayır, daha sökeceksin, bir daha sökeceksin, hadi. Tamam Mert. Hadi. Aferin. Ha. Çek. Tamam, çek tornavidayı. Al bakalım. Hadi, bu da söküldü. Devam et. Hadi ötekiler de sök. Hayır. Hayır. Şunları da sökeceksin. Şunları. Evet. Tamam. Tamam. Şunu da sök. Sökeyim mi? Evet. Bakın. Tamam, oraya koyalım. Evet. Tamam. Tamam. Aferin. İyi mi? Koy. Tamam. Düşmez. Bölgede askerimiz yok. Türkiye ile son 3 yıldır konuşuyoruz. Bunu yıllardır yapmak istiyorlardı. Yüzlerce yıldır bölgede çatışmalar var. Biz de bu savaşın içine sokulduk. 30 günlüğüne Suriye'ye gittik ama yıllardır oradayız. Şimdi bölgeden çıkma zamanı. ABD Başkanı